Mba'éichapa, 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 péina, kóina, na'ãme, ajúma, aguerúma peẽme pende programa. Ñande programa enterovetýva peha'arõva hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, Pastor Emilio Vázquez, táva Coronel Bogado, departamento de Itapúa, Paraguay. Ha'etéva, pe guive, águive, amo gotyo peĩháme ag̃uahẽma ahávo ñane programami Ka'ay ha Torá reheve ryke'ykuéra ame'ẽvo peẽme peteĩ abrazo rompe espalda opururũmbáva péicha ñañepyrũ jeýma hína Juan capítulo 7 ñaiméma hína verso 34 amo gotyoma jaháta hína edición número 323 de Ka'ay ha Torá más 595 985 162 975 ñane pumbyry popegua ryke'ykuéra péina ápe sununúma hína ñande Torá hendy che róga renonderã hína heta mba'e oĩ guive héẽ jajepe'éi pype hína ha'etéma hína fuego la palabra de Yahweh es fuego che la purificador jey ha péa la Torá hína oĩta oporandu che añepyrũ che extraimbogue mba'ére la Este, mba'ére la Yahshua he'i kuri la avei ñanemoñapymitaha pe Espíritu Santo ha tatápe. Ha la tatángo es símbolo de la palabra también y de purificación. Ha es más tiene que ver con la Torah, con las instrucciones de Yahweh. Simbología de fuego. Es la Torah. Entonces la he'íva hína upépe nde ryke'y Yahshua oúta ome'ẽta ñande la Espíritu Santo, pero ndaha'éi jaikorei hag̃ua en gracia ha ñane akãrereínte jarovia cualquier cosa ha ñande ñandegustaháicha nde jaiko hag̃ua, sino he'i ñande ome'ẽta ñande la Espíritu Santo porque avei ñande purifikáta upéva rupi y por medio de la palabra de la Torah que es el fuego purificador. Aleluya. Oĩetéva ryke'y. Péicha jaha hese hína. Aguyjéke Roe Sergio, aguyjéke, aguyjéke, aguyjéke. Japoháre ñande hína ko tembiapo ha ñañepyta'ã ñande pysyrỹi potaite jahupytykuévoma capítulo 8 hína. Porukamimi voi oĩta ñeporandu capítulo 8 pegua. Iñarõ'i voi avei. La pinta pépe jaikéta jaikétama hína oĩta oporandu voi la pe mba'éicha hína upe mujer este adúltera oĩháme hína he'i voi hikuái la upéva aipo Yahshua rembireko hague mba'e oĩmbo ha mba'e moĩ he'i che oĩta hína. Jahecháta mba'épa ñasẽ hína. Héẽ, amo tenonde'imínte ko peẽme hína pe óchope mba'éichapa oñeñepyrũta hína, si es que Roe Sergio ñanembiapóta hína ryke'y. Aguyjéke che hermano querido ha abrazo mbarete porã ndéve g̃uarã ñeñuã mbarete opurũmba avei che pytyvõháre hína ha ejapoháre ko tembiapo del reino ha emosarambiháre avei. Méante ejapo hína pe ka'ay ha Torá versión video techa ra'angamýi jahupi hína pe Facebook-pe ha péicha avei oñekomparti Telegram-pe, oñekomparti WhatsApp-pe, nambrena. Iñimportante péva. Aguyje Roe Sergio ha avei aguyje este maymáva tapichakuéra ahecha ojapi hikuái opa grupo otro lado audio ha video de ka'ay ha Torá. Ndaikuaavéima che máva. Alguno ahí en contacto, alguno che pues no importa, no interesa. La máva ojapo la agradecéntema che enterovéape. Sí, sistema radio WhatsApp, radio peguáicha lo mitã ñanerendúi WhatsApp ka'ay ha Torá. A la pina ya. Edición, sí, ja'evatamína jahupytyse. Bueno, bueno, ko'ág̃a jaikéta 323-pe. Ahupytyse kuri 300, he'i ko'ág̃a 322 ma rehupyty 323 ma katu. Kóa ko edición ko luneguáre. Ha Yahweh opermitívi ndéve hína. Ha'etéma. Este, mba'éiko hína más 595 985 162 975, sí, siempre ñande pupyrýpe. Ha'etéma hína. No, no, es el otro es optativo. Péa la che, péa oĩmbaite conectado a internet re, a línea personal pype. Bueno, chami avei mba'e péa, sí, oración, ayuno, vigilia, día de, no, nda'emo'ãinte la mba'e díapa porque che he'íva ku a veces ajapo nde tres, cuatro, cuatro días de continuo. A veces ajapo tres veces, a veces amboty una semana. Ndarekói la ndaikatúi ha'e nde la. Más que mboúntema la ne petición ha ja, ja, ñamoĩ delante del Padre ha ñaoĩma hína. Sí. Erukasemírõ g̃uarã ahí lo mitã pende ofrendami, chami umi pene mandu'amíramo. Eh, pekompartisemírõ g̃uarã, ñaha'arõta avei upéva. Eh, pe aiko eh, días, bueno, péa jaikéta, pejure chéve privado-pe péa, o si no, mene Ndapetopáirõ la YouTube hína, este, ñaenviáta peẽme. Arekóma che apartáma upévagui. Este, pekonta hag̃ua la día, meses kuéra bíblicamente. Bueno, pejure jeýnte che lo mitã, pe ajapo hína ápe público upéva ko programa rupi ikatu hag̃uáicha umi iñinteresa ojure ai. Ndapetopáirõ g̃uarã pe, oĩ peteĩ hína castellano ha guaraníme ha oĩ otro guaraníme ajapóva. Cómo se cuentan los días, años, meses. Ha ikatu eike hína inyección de esperanza, Emilio Vázquez inyección de esperanza, katu upépe etopa ahí, pya'eve etopa porque upépe a lo mejor sa'íti py'ahupi la upépe etopáta la upévape estudio. Ka'ay ha Torápe katu etopáta de upépe ehekáta che irũ nde gusta desde ha'éma nde 323 pema edición oñeĩ upépe upe apytépe upéva la nde etopái hína. Eka itítulo eleéva. Bueno. Eh, sí, ese sigue. 3, bota ñande japyta upéva. 333, 334, va, sí. Eh, ya seguita upéva. 3, eh, 734 upéicha. De Juan, 734. Bueno, ya seguita, pues eso, no, el mismo tema, claro. Habla siempre de que él va a ir en el... Y puede ser también, acá preguntan si 734 podría referirse al Mesías que no le van a encontrar porque él iría al centro de la tierra en su muerte. Ikatu ahí, pero ¿qué pasa? Pues ver si la... Por un lado, y a lo mejor no era el momento en que estos discípulos iban a morir, a lo mejor allá. Ikatu ahí ya es, pero hay una... Ndojotopamo'ãi oĩngo hikuái upépe oĩ nunca oĩnte ahí. Pero mba'ére, porque si el Mesías muere, él al tercer día resucita. No va a quedar ahí por dos motivos ndojotopamo'ãi hikuái upépe, amigo. Uno, porque el Mesías resucitó. Hemos dicho la discípulo-kuéra omanomba rire ahí. Upévare ko iñimportante reike ajánte ñainvestigave péva ko na'ĩepe petopa o nape napehendúi ra'e pe ha'éma peẽme peheka moõpa oĩ pe este material dónde están los muertos. Upéva oĩ mba'éicha tiko YouTube YouTube oĩ ka'ay ha Torápe. Che g̃uarã ajapo guarani ha castellano-pe aĩ kuri upéva. ¿Dónde están los muertos? Guaranípe che pe pehendumína upéva. No, mba'éicha pio. No. Sí, y aparte por un motivo que Yahshua resucita 3 días, 3 noches. Y ya no quedó allí allá. Entonces, hemos dicho de discípulos kuéra mba'e omano ha ni ha'ekuéra ndojotopamo'ãi upépe. En el centro de la tierra. O sea, ¿dónde dice luego la Biblia que en el centro de la tierra van a estar los muertos? Ndaipóriva. Es más, la Biblia he'i nde la omanóva, omano ha naimandu'ái mba'evére ha oke upépe, opyta opa upépe la ipensamiento, la iconsciencia, Eclesiastés umía. Está en el Seol he'i, sí, bajo tierra, sí, pero no están vivos ahí. Upéva mala interpretación ya jeýntema ahí hína. Pero sí, el Mesías sigue hablando de que él ndotopamo'ãi che ñandéve. 33 pe oiko jakomentáma kuri. Upéma amo Yahshua he'i chupekuéra, araka'evéntema sa'i ofalta aĩ hag̃ua pende apytépe, ha upéi katu ahátama maymáva chembou va'ekuépe. Sa'i ára opyta aĩ hag̃ua penendivéi. Katu upéi aje'óita upe chembou va'ekue rendápe. Otra, otra, otra forma, otra traducción. Ha español-pe he'i pa 33-pe. Entonces Jesús dijo, todavía un poco de tiempo estaré con vosotros e iré al que me envió. Obviamente se va en el cielo. Aja. Ha 34-pe ndikatúingo primero he'i aháta cielo-pe, pero pe he'i no aháta apyta jey yvyguýpe aja. Pévante la che chemonamipu'ãina la nde pregunta 34 pegua. Me buscaréis y no me hallaréis, y a donde yo estaré, vosotros no podréis venir. Directo en el cielo. No, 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 no hay, no hay alternativa acá. Ni en el cielo no se van a ir nadie de los que mueren junto al Mesías. No hay escrito bíblico ndaipóriva. Ha ni mucho menos la omano'akuekuéra la este upe riréma noiméi peteĩ mundo subterráneo-pe tipo infierno lento, o sea peẽ peimo'ã hína ojedividi la yvyguýpe pio. Oĩ peteĩ parte la hendyeteihápe ha otro lado la iguenokuéra oĩhápe, o sea ese también es una creencia pagana, no es, no es bíblico. Eso, upe parábola ojepurúma ko oĩ yma antes del Mesías. Mesías oipuru jey upéva moõiko oipuru ra'e Lázaro-pe, Lázaro y el rico-pe. Pero upéva parábola. Supuestamente oĩ dividido la yvyguýpe. Una parte seno de Abraham y otra parte donde están sufriendo los... Pero esa es una parábola. No es algo real teológico comprobado. Pero acá el Mesías directamente no está hablando de un centro de la tierra, ni que los muertos, no, nada que ver. A ver, ndaipóri oho'arã amoite yvágape chénte aháta. Upéva che ja aclaráma peẽme Juan 3:13 ha Juan 17:15. Este ojevure hag̃ua che lo mitã hína ti otro versículo ocomproba hag̃ua la ombotestigoseakue hikuái. Mandu'áva hína oĩpa otro versículo ha ja péva ko 17:15 pe claroitei ndaipói ñanenuhẽva la mundo-gui, nañasẽmo'ãi la mundo-gui, por más que ndaha'éi ñande mundo pegua. Bueno, este, pero che amigo peheka pe audio ¿Dónde están los muertos? Upéva pende resape'áta. Sí, sí, 7:35. Bueno, péva che arrespondéma aigui. Ndaipóri, ndaipóriha lo mitã oporandu chéve kuri 7:35 pe pa ojerreferi he'i oĩmapa creyente en el Mesías Israel retã amo gotyo, tetã ambuére, penemandu'áva. Ha che arrespondéma upéva kuri. Entonces ha'éma kuri peẽme Yahshua nunca nosẽi Israélgui. Pépe hína la umi expatriadokuéra hína he'i expatriadokuérare hína umi mba'éicha tiko osẽ va'ekue judío oho va'ekue tetã ambue rehe. Opa jame'ẽ umi ejemplo ou cada festividades ou hikuái Israelpe ha táva Jerusalénpe ha upépe pe oñemanifestávo guare la Pentecostéspe la Espíritu Santo, upépe jahecha opáguio lado tetã oĩ umi judiokuéra avei hína kuri upépe. Pero no nde'iséi que ya Yeshua osẽ hague Israélgui ha oho kuri opredika ojeroviápe hese pe tetã ambuépe, ha'e nosẽi Israélgui pe 7:35. Bueno, japóva ti repaso hína jaike hag̃uáma porque ani pende resaraipa hína. Este he'i hag̃ua hikuái moõiko ohóta péa ajeve he'i ndajatopamo'ãiha chupe. Oje'óita mba'e piko umi isarambipávape oĩva hína ku griegokuéra apytépe tetã ambue reve ombo'e hag̃ua chupekuéra. Y se estaba refiriendo a los judíos, no a los, a los creyentes del Mesías. Che ha'éme kuri, umíva ko oĩmimi, ndohói jepe Yahshua, pero umi cada que ou la festividad-pe, la, desde que predicó el Mesías y los que vinieron de otra nacionalidad, de otro, de otras naciones, que eran judíos para las festividades y aún gentiles, temerosos, habrán escuchado del Mesías. Al menos ahora ha'emíma oĩ la mensaje hikuái. Pe con Pablo ja'e kuri ojerreforsa pe oreteve ndemogui. Pablo oho jey opredika, imandu'a jey ha upépe lo mitã he'i, Nde, péva si, ñahenduakue oĩngo, pévango umi hermano-kuéra ohoakue pe festividades-pe Jerusalén-pe oguakue he'i ñande la oĩha peteĩ Mesías, héra Yahshua ha péicha ha péicha. Bueno, ha péva ko Pablo ngo ko'ág̃a okonfirma ñande cierto mbora'e ha ja. Bueno, pe jaikéma 36-pe. Vamos a ir mirando que... Y bueno, y la misma, sigue, sigue, la misma pregunta. O sea, ustedes me, a veces, y te preguntamos lo mismo que ellos le preguntan al Mesías. Qué significa esto que dijo, Me buscaréis y me hallaréis, y no me hallaréis, y a donde yo estaré, vosotros no podréis venir? Ya que usted dijo que nadie va al cielo, pero tenemos evidencias bíblicas de que el mismo Mesías dio la palabra de esperanza al que murió con él en el mismo día crucificado. Hoy mismo estarás conmigo, bueno, en el paraíso. Bueno, péa péa la ha'e Perrepetikapaite jeyda che upéicha la esto, esto hoy mismo estará conmigo en el paraíso. Ñademostráma kuri la oĩha pépe peteĩ mala interpretación nde'íringo chupe este día mismo reiméta chendie paraísope ha pya'e porã repasáta peẽme mba'éreva. Este, porque la mba'éichata ha'e omano ha Mateo 12:40 pengo he'i que ha'e oĩ araha mbohapy ára ha mbohapy pyhare, 3 días y 3 noches, oñeñotỹ'arã. Ha mba'éichata la el mismo día omano ha ja osẽ orresucita jýma, entonces ko nokumplimo'ãi la señal de Jonás de Mateo 12:40, ijapúta upéicha. Entonces hay ahí una mala interpretación, una mala ubicación de letra. Ha upéva jaestudia va'ekue umi símbolo literario kuéra. Punto, coma, umíva mba'e, moõpa ñamoĩ, moõpa oñemoĩ, moõpa oñemoĩ vai. Ha hetaitei mba'éko ojekoloka vai péva ko Biblia ojetraducción guare. He'i hag̃uáicha otra cosa oĩ. Penemandu'a peteĩ parte jaestudia hag̃ua kuri pe punto y coma mba'épa he'ise hetaite omoakãrasy hag̃ua lo mitãme Génesis 17, 10, 11 tio ra'egua. Héẽ. Ha upépe jaestudiapaite kuri la regla de la literatura kuéra mba'éichapa marãpa ovale punto, marãpa ovale coma. Bueno, ha péa nde aingo ápe la problema hína. Ha upéi jareko Hechos Hechos capítulo 1 pe ra'e versículo 3-gui. Vamos que tamañamína. Eh, ha'e he'i upépe he'i ha'e ojehechaka ojehechaka hague jey kuri umi oikove rire hetaitereípe 40 ára ha upéi ha'e oho hague la yvágape. Entonces, eh, sumando 40 ha'e día ha'e ojehechaka hague umi discípulo-kuérape, más los 3 que estuvo en el centro de la tierra, 43 días. Ha ndaha'éingo la el mismo día he'ívape kurusúpe omano'akue hendivéipe la ko'ag̃aite jaháta, o sea, oĩtĩ mala interpretación. La ha'e he'íva chupe, porque nde ejapysakãrã mba'épa he'íkuri chupe upévape, elee porãrã mba'épa he'i chupe kuri upévape tapicha. Eju ha'óra ne rréinope nemandu'amíkena cherehe ág̃a eju ha'óra ne rréinope. Ha he'i chupe Yahshua, Añete ha'e nde, ne reiméta chendie ág̃a. Reiméta, estarás conmigo en el paraíso. Ha ne'ĩrango ha'e ou orreina hag̃ua. Ha ótro, ótro punto erahãrã en cuenta. Pya'e porãnte ajapo nde ko repaso'i a los que escuchan por primera vez esto. Eh, ha que hecho, avei hebreo-pe hína. Hecho-pe hína la alesea. Otra, otro, otra forma de japilla hag̃ua oĩha mala interpretación upépe donde me dijeron que le dijo al que murió con él que hoy mismo estará conmigo en el paraíso. Hecho 1, 3 he'i, a quienes también después de haber, haber padecido, se presentó vivo con muchas pruebas indubitables, apareciéndosele durante 40 días y hablándole acerca del reino de Elohim. Esa? 40 días ko ha'e oĩ jey ko yvy ape ári la orresucita rire. Ha upéi nde elee amo tove he'i upépe sí ja verso Hechos capítulo 1 versículo 6 guive ja he'íma la ha'e oho hague la yvága. Después de 40 días que estaba sobre la tierra. No es que en el mismo día que murió, así es que upéva pe versículo. Eikuaasevéramo ha enviánte che mensaje ijey privado-pe ha enviavéta nde la estudio-pe avigua. Bueno, este... Y claro, ha 3 días, ha pe 3 días. 43 porque acá no dice 43, pero 3 días ngo ha'e oñeñotỹ. Estaba 3 días y 3 noches yvyguýpe. Ah, bueno, upévare ko che la asuma. Son 43 mo'ãi. Ndaha'éi que en el mismo día omano ha el mismo día ja ohóma. nde'íri upéva la Biblia. Son hecha mba'éicha la ha simplemente razonando jepe oĩngo japilla va'erã upéva. Mba'éicha piko la jaikuaa porã ha'e la inclusive lo mitã he'i omano viernes, viernes, sábado, domingo oikuaa. Entonces jepe ojavy la día pero por lo menos oñeha'ã oheka chupe la tres días que nunca noconcordamo'ãi nde la viernes ejukárõ. Si ustedes le hacen morir al Mesías el viernes nunca le va a salir los tres días y tres noches le va a salir domingo, jamás. Amoakãsy jeýtama umi ipyahúvape hína. Hetaite lo mitã ocalcula va'ekue penemandu'áva. Ojavypaite. Osẽ alguno lunes, martes. Pero upéva otro tema. Pero ha'énte ko aja, ecalculána mba'éichata peẽ oĩ peje omano viernes, oikove domingo, ha pe enseguida peje jey no, he'i pe omano va'ekue hendie pe hoy mismo estará conmigo. Ha la pende tres días pe pekonta va'ekue viernes guive ni upéva napecumplíri. O sea ndaperahái en cuenta. Pero eso está mal, no murió viernes. Bueno. Eh, mba'éiko jaikéta péicha 30, 36 oñeime hína. Heta guevi jey ave la che este ajeliapa che micrófono la icable che. Bueno, eh, 8, 7, nada. Jahecha arekovépa un comentario algo 7, 7:36. Bueno, vaya a responder más peẽme ndaha'éi oĩ ndaha'éi que che ainventada la este mavave ndojupimo'ãiha la yvágape. Ja jañemongetapáma, o sea, pene confundínteko mala interpretación y ojekoloka vai la punto coma umíva ha ja he'íma otra cosa. Ha no, la judiokuérango oguerovia que si acá preguntan si los judíos también creían, ah, y si los judíos mismos creían que se irían al cielo, entonces ellos estaban equivocados. Obviamente, ani nandimo'ã la judío ma haguére ha'ekuéra orekopaitéta nde la razón, ha'ekuéra hetaiterei mba'épe ojeequivoca, mba'erãta oguecha el Mesías. La ha'ekuéra ojapo porãmba rire ha'e oiko vai odiscuti la maestro la ley umíva ohekombo'e jey oje'e hag̃ua hese pero upéva ombo'e porãiterei pe ha'e omba'echaite la ombo'e mave nombo'éi pe ombo'eháicha umi guardia-kuéra oĩ he'íta hese upéicha hína oho jarara hag̃ua jurujái opyta voi. No, ellos también creían, upévare la pe versículo ame'ẽkue peẽme Juan Juan 3:13 upépe. Ah, upéva pehekárõ, upépe che aexplikapaite kuri mba'érepa ha'e he'i upéicha, porque hetaiterei doctrina oĩ. Oĩ la oimo'ã la ko'ag̃aite haguéicha. Bueno, ellos creían, no porque ellos creían upéva así es. O sea, na, ndaikatúingo ha'e nde, la el Mesías he'i una cosa nde erovia jey la judío he'íva. Epaymína. Ndéko ere chéko, ave, bueno, che la judío-kuérama he'i ha mba'épio entonces ndaha'emo'ãita cierto. Ha ojavýngo upéva ndéko el Mesías he'i chupe Juan 3:13-pe. Ha'ekuéra oimo'ãgui cierto, omano ha porque upéva upe ideología oguerúma hikuái Babilonia. Osyry hese por generación. Ha upévango ha'e he'i chupe, no, amo yvágape no, ndaha'éi upéicha, no, pejavy. No, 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 ndaipóri mave chénteko la aju upéi ha che jeýnteko la yvyporakuéra omanoakue apytégui aháta upépe. Ha upéko he'i jey chupekuéra ha ápe elee jey ha péva nentendéi jey hína. Nadie he'i chupekuéra pe Juan 3:13. Ha ko'ág̃a katu he'i jey voi chupekuéra hína pe jaanalisápe hína ko siete oñepyrũma oĩ treinta y 33-pe. Oñepyrũ ha 34-pe pe che rekáta ndapechetopamo'ãicha ha hápe peẽ ndaikatumo'ãi peho yvágape ko lo mitã. Ndaha'éiko ni sepultura-pe ni en la cruz ni Ani jadevia la lectura. 35 pe mba'éicha piko omoĩ ko la ohóta aje'e ndotopamo'ãi, ha bueno, igual. 36 pe mba'éiko he'ise péva, moõ pio, mba'e pio nde ere rohekáta ndotopamo'ãi, moõ mba'e pio la rehóta ajeve ore ndikatumo'ãi roho ha yvágape chamígo. Nadie va a ir a reinar en el cielo, no hay versículo bíblico que te diga que vas a ir a reinar en el cielo y vivir para siempre allí, ya ha'éma peẽme kuri. Bueno, y los judíos creían mal, lo siento, ha'etaiterei doctrina ko ha'ekuéra, la mba'etekóta la eroviapáta la ha'ekuéra orovia ko edeviáta avei. Hetaiterei mba'éngo oĩ cosas infantiles ha'ekuéra oguerovia, heta veces che aexplica umíva. No, por eso se le está corrigiendo. Ojavy, falsa, ha pe más se guiaban por la, por la doctrina humana. Marcos capítulo 7, Mateo 23, unos cuantos versículos ko kueheve ame'ẽme peẽme kuri, a lo mejor ko'ã nohendúi ra'e upévape upévape edición. Mba'épa Yahshua mba'éicha okonfronta chupekuéra hetaite parte ojavy hikuái. Bueno, ome'ẽ mante si no ja repetipaiteteíta. Eh, no, mba'épe ápe la he'íva. No estarán entonces nadie en la nueva Jerusalén, siendo que Apocalipsis dice que todos estaremos ahí los creyentes en el Mesías. Entonces, ¿por qué decís que no vamos a ir al cielo? A las pilas. Péa ko tema péango ndopavei voi mboy vece, mboy versículo ma aiko apresenta peẽme che a la reino en la tierra che. Bueno, jamoĩ chupe la Nueva Jerusalén, bueno, ya, ya, upépe heta mba'e ekóta ne kóntrape ahí. Upépe, en primer lugar eike hag̃ua la Nueva Jerusalén-pe tenés que ser ciudadano israelita. Porque upépe orekóta 12 puertas. 12 okẽnte orekóta la, la ciudad santa, la Nueva Jerusalén. Ha bueno, ha pe, ha, ha la, pa, cada puerta-pe ojehaíta la nombre de las 12 tribus de Israel. Ha mba'éicha pio nde la oimérõ peteĩ gentil ndeikuaaséi mba'eve la ciudadanía de Israel-gui ha nde respetaséi la ley umíva porque opotipáma ndéve g̃uarã ha mba'e moĩpi mba'e puerta ipipi oikéta. Artículo 1 oĩ ñanandejamo'ãimo'ãi upépe. Ha leemi nde, este, ya que la excita che hína upéva. 21:12 de Apocalipsis, tenía un muro grande y alto con 12 puertas y en las puertas 12 ángeles y nombres escritos que son de las 12 tribus de los hijos de Israel. Ha pe ocitate las 12 puertas. Ha ni una parte nde'íri oĩha la puerta oike hag̃ua la gentiles sin la ley. ¿Por qué? Porque upéva ndofigurái la pacto nuevo-pe. Promesa del nuevo pacto de Jeremías 31, 31, 33, Hebreos 8, 10-pe nda'ijái la gentiles sin mandamiento, ndaipóri, no existe ese, esa promesa. Mavaive che momandu'a upéva. Ha bueno, ha, ha bueno, ha mba'éicha uno oĩ upépe ja epillamoĩna, hendymoĩna. Mba'éicha pe upéva la nde ere che angete jaikepáta la Nueva Jerusalén. Bueno, otra cosa la iñimportante. El hecho de que por ahí vos encontrás que muchos están sirviendo ahí, entran y salen o están en la Nueva Jerusalén, oike ha osẽ, oĩ upépe, oiko upépe, ohecha al Cordero, ohecha al Todopoderoso. Bueno, pago después el periodo milenial ta oĩ hína. Pero qué pasa, que pe Nueva Jerusalén ndopytái amo yvágape ha ñande jahapa upépe, al revés ngo. Eleemína pe Apocalipsis 21, 1, 2-pe. Vi un cielo nuevo y una tierra nueva, porque el primer cielo y la primera tierra pasaron y el mar ya no existía más. Bueno, versículo 2 de Apocalipsis 21. Che Juan ahecha pe ciudad santa, la nueva Jerusalén, oguejy yvágagui oĩhágui Ñanderuteete. Oñemonde porãite ha oñeadornambaite, ojeguakapaite ku tembireko rãicha oha'arõva iménape. Oĩmína. Yo, Juan, vi la santa ciudad, la nueva Jerusalén, descender del cielo de Dios, dispuesta como una esposa ataviada para su marido. Moõ oguejy? Obviamente en Israel. Ya te digo oguejy Rusia mba'e, Norteamérica mba'e, ya es la nueva Jerusalén no reemplazará la pe Jerusalén ko'ág̃a oje adulterapáve, jepurificapáre. Y de ahí el gobierno del Todopoderoso. Pero esto va a ser después del el periodo milenial. Vemos que entonces ndaha'éi ñande jaháta yvágape Nueva Jerusalén, la Nueva Jerusalén viene, desciende en la tierra y ahí entran los escogidos. Porque les van a ser permitidos lo que por las 12 puertas, si es ciudadano israelita, la nahániri, okápe pytánte amo pende. Ay, ay, ay. Hasy'imíta péva hína, pero mba'e ijapóta. Ha pe refutación ndaipóri problema, pemboúva la pende versículo bíblico. Bueno, más oipe che momandu'a la upéva upe parte upéva. Pe aiko no pe jahejánema, jahejánema ko'ẽramo iko'ẽramo ja continua hag̃uáicha. Japyta ápe, jafrena ápe japyrũ ñane frenoe, jajetu'u ñane frenoe ha jajotopa hag̃uáicha jey ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo. Péa ko ñane programa héra hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Ojedespedi penehegui, ha'évo peẽme maitei lo mitã, jajotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽrõ Pastor Emilio Vázquez. Shalom, bendiciones, Ka'ay ha Torá penera'arõta ko'ẽramo.